Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu, Horasma dihita saluhutna. Adorang sotapuka parminggota di sadarion, martangyang nahohom mahita di bagas rohat tabe.
Amin. Tapuji matuhatta marhite ende nomor 10 sia ayat sadaro di ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonon mudo tuau dalan hanguluan, gok dolas ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamonmu, salileng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan. Namandok mauliate dohami tuho. Allah di papatar hodohot tu akka si pele begu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai asi roham, sai paian madihami ro di pinopar nami, barita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bicar sodang ni hasangapon mi, dohot di akka nahudul di haholomon, dohot nanilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan mi. Ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangiho kamu mapatik ni debata.
Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangulu, di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Dia dolapatan nii, ondo, ikon dihabiari rohata de bata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida akarajata, rodi akana tua-tua, patun dohita, dang jadi paroota rimas nasida, ikon patun dohita jala ikon holong rohata tunasida, si oloan donasida, jala si subu tondo rohana. Songoni mapatik dihita sadarion, atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami, hujau hami dogo armu nabadiai, alana targogot hami marningot dosa nami, sai marasini roha maho midah hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate, nama naik tu banua ginjang doho mangodihon hami, asi roham di hami, sai patok tong madi hami roha hamuliateon tuho. O tondi porbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binain ni dosa nami, romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot tondi porbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roh mahamu tuau,
asa mangulu tondimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do baenoku songon itak, nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse, hasangapon ma di debatang na diginjang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di minggu paupaton dung epipaniason, ima sian sada Korintus 10 tolu, ayat sada rodi ayat tolu. Margati sorin mahita majahasa, ala di ayat patuluhon, rapak mahita majaha. Tung surah huhatahon akka parhatan ni jolma nang suru-suruan pe, anggo soparholong ni roha au, naung songon hangsa doau nama kulik-kuling, jala songon ogung nama ruolol. Jala tung sura panulirangon dia au, gabe huoto hasimoon sasudena sadok parpimetoan. Jala tung sura parhaporsiaun situtu au, pola tarpausat au dulu, doson nasoada maau, anggo soparholong ni roha au. Jala tung surah hubasa-basahon saluhut artakku, jala hupasahat dagiku asa ditutung, tung na somargunai diau, anggo soparholong ni roha au. Ima sahatna, martua maaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tidakon maha porseautai, songon nahina tidakon nidongata sa porseaon, disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imanan itubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natumaon na bernit,
di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natuat tu banua toru dung ditanom, namulak mangolu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata ina mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Horas. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu Sadarion, 30 Januari 2022. Parmingguan di Huriata HKBP Romangun, Parmingguan Sadarion, Minggu 30 Januari 2022, di Patupa, pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 onom tolu puluh, dohot pukul 10 siawip, dohot haton tuan. Daya tampung di gereja Holan 450 halak di Ganu Parmingguan. Ruas nanaik marminggu nunga manjalo vaksin paduahon. Andorang so masuk ke gereja, check in di aplikasi Peduli Lindungi. Dungah keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sude Parminggoni di Patupa marhite tatap muka dohot ibadah live streaming. Mamuka Partangyangan Week. Rabu 2 Februari 2022 pukul 10 siawip Patupama pembukaan Partangyangan Week marhite tatap muka di gereja dohot live streaming. Marhite YouTube HKBP Romangun, ruas ni Huriata Riama mandohoti Partangyangan ni di gereja Manang di Bagastabe. Parmingguan Remaja. Minggu 6 Februari 2022, pukul 8 wib, mula atama Parmingguan Remaja tatap muka di gereja dohot ibadah live streaming. Sude remaja ni Huriata dohot ruas HKBP Romangun, asa mangaradema mandohoti Parmingguan Remajai. Pandidion Nabadia. Minggu 6 Februari 2022 pukul 10 wib Patupaoni Huriata do Pandidion tu poso-poso. Ruasni Huriata nanaing mambuan aka ianokona lao manjalo Pandidion Nabadia asaro mendaftar dohot marguru di hari Jumat 4 Februari 2022 pukul 10 onom tolu puluh wib di gereja. Jala dibuan mas surat pengantar sian sintuawik dohot kartu keluarga gereja. Pembukaan kegiatan punguan Manang kategorial. Minggu 1 Februari 2022 sudah aka kegiatan punguan Manang kategorial mula atama alanii di Ganup kategorial Manang seksi Manang punguan asa mambayan daftar kegiatan jala di koordinasi honma tu Ganup Dewan asa boi denggan mardalan sude aka ulaon hombar naung niatur honi uriata. Sude punguan Manang kategorial asa mangalapor matu seksi dungi di pasahat matu Dewan asa boi dibuan tu rapat koordinasi dohot sermon parhaladu. Bona tahun HKBP Romangun. Sabtu 5 Februari 2022 pukul 10 wib maringanan di gereja Patupautama ibadah syukur bona tahun 2022 jala di Padomuma tu launching tahun kesehatian HKBP Romangun na di dohoton di Sude Parhalado dewan-dewan seksi-seksi
dohot aka kategorial. Ria mahita mandohoti bonataoni jala asa tepat waktu. Persembahan khusus tu nahona bencana alam. Minggu 30 Januari 2022 di Sude Parmingguan tapatupam do papungu peleon khusus nih warga terdampak erupsi Gunung Semeru, gempa bumi di NTT dan Sulawesi Selatan, dohot banjir di Tapanuli Selatan. Tapasahat mah peliata asaboi mangurupi aka dongata nahona bencana jala tainggot mahatan di Tuhan. Masyu rupan mahamu mamorsan aka na didoke. Ima dalan mangaradoti patikni Kristus. Sian Galatia 6 ayat 2. Dompet dana pensiun manang gerakan Rp1.000 sadari. Hombar tu surat eporus HKBP taringot tu gerakan Rp1.000 sadari nalao manggarar kewajibata tu dana pensiun HKBP alani mardongan serep niroha tu sude ruas ni huriata HKBP Romangun asa marsi dohot mendukung gerakan Rp1.000 ganup ari jala tapasahat mah Rp365.000 per tahun berkeluarga. Mauliate di pasahat tu sude ruas ni huriata naung dohot mendukung gerakan Rp1.000 sadarion. Ruas na tambah. Tajalo do gabe ruas na baru ima keluarga Rio Haral luas nainggolan inata Ovianti Borus Hitompul rap dohot sahalak ianakon nasida Rosian HKBP Resort Kalimantan Timur alamat Jalan Duren Tolu Selatan Manang Jalan Haji Maun nomor 27 RT 001 02 Kalibata Pancoran Jakarta Selatan Ima Wik Parserakan Khusus Jongjong Mahamu. Tuhatama nama masu hamuna gaberuas nadenggan di tonga-tongani huriata tarlumobi di joloni tuhata. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagosan matorang samosir, ruasni HKBP Romangun, Sianwik Cipinang, anak ni amata Abner samosir nahinan, tubuni inata lenseria boru siregar nahinan, dohot oroana, ayu Anita Sari boru situmorang, ruasni GKPI Laut Dendang Deli Serdang, boruni amata Kasitomorang, tubuni inata boru purba, pamasu-masuon hari Rabu 2 Februari 2022 di Gereja GKPI Medan, Kota Resort Medan Barat. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata parsari peona sida, gabe parsari peona denggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Namonding. Nah di hari Jumat 28 Februari 2022, nunga jumolo monding sahalak ama ruasni huriata, Bisman Lubis, umur 66 tahun, hina baluhon di inata Asniwati Boru Silalahi, alamat Jalan Pratekan nomor 10 Sia, RT 003 RW 03 Romangun Jakarta Timur, Sianwik Romangun Tegalan. Tuudean sadarion Minggu 30 Januari 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhatam mana mangaleon gogo dohot pangapulion di keluargana Marsi Taunoni. Tambahan namar sahid. Herianti Huta Barat, Wik Romangun Tolu, dirawat di Rumah Sakit Sin Karolas. Pelean dohot akan ni udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting nong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaun aka sipatu pawota
bayan sangap di guarna. Songonima tikting di huriatam minggu sadarion moliate. Tapasada marohata martangiang mahita. Dame ni debata na sumurung siyan saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta dihamuak kadamang dainang hahaanggi pinaribot nadong di bagas joron debata di parmingguon sadarion dohot akka damang dainang na live streaming yakka bagas tabi oras madihita hatan debata di bagasan minggutta sadarion ima di minggu papaton dung Epipanias ima nanienet sian panurirang Jeremia biddu sada mamukamay sian ayat 4:1 ayat 10 ujaha sama songonon hatan debata. Jadi naroma hatan ni Jehovah tuahu maddo songonon. Taga sohu jadi hoddo peho di bortian nunga hutad dahiyakko jala tagan soruar do peho sianapuan ninatorasmu nunga huparbadiai hiyakko hupabangkit ho gabe panurirang tuakka bangso dungi nikuma iale Tuhan Jehovah idama dakku boto makatai ay nabajar ropiahu. Jadi ninna Jehovah mamaddokahu unang dok nabajar ropiahu. Ay manang tudia peho husuru ikot tusi holaho jala manang aha hutonahot tuho ikonido hata honomo. Unak mabiar mararpun nasida. Ay saya hudodongamu
baluhoko ninna Jehovah. Dungi di patol-tol Jehovah matanganna, jala di jama pamangakku, jalaninna Jehovah maddokahu. Idama nunga sahat hulehon akka hatakku tubagasan pamangammu. Idama upabakit doho sadarion mangaranapi akka bangso, dohot akka harajaon, laho manggurati, dohot maniapon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan. Disido sahana. Hurian tuata dihamok kadamang dainang, olo dorahita mangaruji-ruji, di bagasang ngulutta. Mulai dokko di bahasa Indonesia mengaruji-ruji, kilas balik, flashback tentang perjalanan hidup kita. Mudah-mudahan dengan dong siak kita napung udison, do nadak kabagasta, nama soli pertubuh narotu portibion. Ate, mudah-mudahan tidak ada di antara kita yang ada beribadah saat ini dan yang di rumah, dia merasa menyesal dilahirkan ke dunia ini. Ay bodoh hita si patak kadamang dainang, satokin molo merenuk kita, baboy do horon dihalak sa buti. Tahe, buasa mamangulaw itubuh tu portibyo nate, songonon natorasu, gogos. Gabi sa soboya marsikola. Tahe, wasa manang itu buhonaw siyanomakku do papakku napese igungna, gabi pese kau. Manang siyanomakku do bapakku nabirong, gabi birongaw. Manang siya bapakku do makku nakariting kribo, gabi kribuaw. Kadang-kadang bodoh tak perbadik ko dirita do talak, dungi olo matatol soli dirita. Bodoh kita memperbandingkan dirita do talak, lalu kita merasa, untuk apa saya dilahirkan di dunia ini? Marua biau tubuh di portibion. Pistardo niya daw, alela sok kepeng nomakku do bapakku, dang gue marsikolau tibu. Ya. Gudang do halak lubik kepeng. Nadeba hurang kepeng. Gudang do halak lubiom mangan. Hape nadeba hurang mangan. Mungkin akan atau rasu akan natutokku dengot tamu do penajolo. Molo malang jagal hamu cukup salisa tahun. Molo puas atong. Ipetiki marnatal manang berbida-bida. Molarong pinanni halak na mati. Ya. Semartangyangnya manyan ang manya pinahan na mate. Hona putas. Boleh bidda homma. Pinahan na hona putas petong alangon. Ala memang macay maol mangalang na jolo na tabu na di hutan. Sangat susah. Kalau sekarang silekon na majol mamangan. Silehon na madadak mangan. Gabi manusay nama akadadana sipata. Neng baka pesukunon, neng kalang umuamang, neng kalang umuinang, sukunon manugot, sukunon narian, sukunon botari, neng mudum pesukunon do, ngamang ako. Ape molo ka amanginang, ilop pamedahani manugot, igobari, may utang igobari, imedahan lang na manugot, do arian asalas, isilimuti ma idahanon. Alas warong na jolo ras cooker kan? Iman lang manugot, ikan asini do danubi, imam si Allah botari. Sesali mga lupa may. Mungkin kita merasa dulunya untuk apa saya dilahirkan? Kenapa saya harus dilahirkan di tengah-tengah dunia ini? Karena kita berpikir, bamolosongono do ngoluni ba, dang marlapatan hape ngoluni bon. Molosobo do hape mentang iba sikola,
dang marlapatan, dang boy bape dang lau tu jenjang nau tibo marsikolata, dang marlapatan. Itu alana katanya orang Batak itu gigih merantau. Ya aduh begei akas slogan yang Batak madokon, pantang pulang kampung kalau ndak berhasil. Jadi mulu najolo pangaratonya lak Batak isarana i Jakartaon, molo saya gudang iwok kepeng tuhuta dang boy mulak. Nang pesi boto jol maaha ngulu na Jakartaon, ale mulu mulu tuhuta, ba pinomak manggalangi ilapo, pinomak boy mangalang, maneat doa kana asing, pinomak ibereng berbaju na baru. Nang pe Jakarta mungkin puas-puas dulu nah kan? Kalau sekarang udah lemah. Oleh karena itu Aka Manginang di sido narwaku boy hita mangaruji-ruji. Di sido narwaku boy hita mangalapati ngolutta. Dulu, sekarang, najolo songono daw, sonari songonon. Gudang dorara sakitaon sarjana karena usaha sendiri, bukan karena dibiayai orang tua. Roy mana sakuta, kolang tama SMP do. Bekerja keras memana berjuang memana di Jakartaon. Dungi sekolah memana, kuliah memana, dungi boy berhasil. Siakuta nasoihai pas sekolahon dan dianggap oratoras na boy sekolah tibu. Oleh karena keberhasilannya, karena perjuangannya, tak kolang sarjana esada boy mana sampai doktor. Alanyaka perjuangannya. Berarti Amanginang, hidup kita ini bukan stuck. Hidup kita ini danggabe panol solion. Hidup kita ini sebenarnya hidup yang berestorasi, yang berubah. Jadi nggak ada orang yang itu saja. Dangadong istilah opungna tukang beca sampai 7 turunan tukang beca. Dangadong. Sonari halak ngabui bana najulu tempel ban ale alarang dos persikolan na tam SMA manang sarjana bodi mana gabe anggota DPRD manang DPR. Artinya hidup manusia ini berestorasi, berubah. Jadi mulau kalak madokon imada mang padita ngasonong ngulu nami opung nami mangula do hambi pe pangula do opung nami parbalian do hambi tidak. Coba Mbak Julu. Gudang do di hurion, hamak kamanginang sonari, na tua-tua muna, pangulan na utusan do di huta. Na pogos, urasa mudah-mudahan, ang do pera, jabu pertadi-tadi dengan na tua-tua muna di huta. Nah suatu pasti kalau kamu, aleboy kamu berhasil karena perjuangan muna. Jala karena berharap penuh kepada Tuhan sebagai sandaran hidup kita. Berhasil kamu. Makanya, ada satu buku namanya The Purpose Driven Life. Hidup yang digerakkan oleh tujuan. Satu buku yang ditulis oleh Rick Warren. Hidup kita ini ketika kita dilahirkan di tengah-tengah dunia ini, kita itu memiliki tujuan hidup. Bahkan Allah mengatakan, ditopa jolmai tumiru rupana tudos tu pangalhona. Lapatan na nunga denggan nunga uli di topa debata jolmai dung sorang imana tu hasiangan marlapatan memana di nguluna. Jadi tidak ada sebenarnya manusia yang di tengah-tengah dunia ini yang tidak berguna. Kita dong apa diri tanah sumar guna. Tetapi hati kamanginang marhite narkoba, permabuhon, perjujion, itu doh. Di topa debata hita, di laut debata di hita, tujuan di ngolu, marlapatan do hita, di laut debata di hita. Bukan soal kesempurnaan di tubuh. Sasitong nalas marohatak kadamang dainang molo lengkap sempurna daging ton. 2 tangata, 2 pakta, 2 simalolongta, 2 parbinegata,
sada si pamangata, las marohatta makata hita denggan. Tong hita nama dokon adang merlapata namang di ngoluon. Gudang jolma na sempurna ngoluna, na sempurna fisikna, boy bana bunuh diri mangalopak segijang tutoro. Holang ala ni stres, ala ni diputus cintana, ala ni berbadai doa ina tanah matana, mangalopat menghabiskan dirinya. Papedeku pikiranna. Padahal kita diciptakan manusia, diciptakan Allah ke dunia ini supaya kita berguna. Hape gudak kalak, na sesempurna tubuhna, nabisu na papang, tangan nadang adong, pak na pedang adong, tetapi dia bisa mandiri dan sukses. Banyak saudara-saudara, gudang akka manginang, tabereng di YouTube, akan naso komplit na cacat tubuhna, bisa menjadi motivator bagi orang yang sempurna tubuhnya. Karena kenapa? Karena dia merasa bahwa Tuhan menciptakan saya ke dunia ini supaya saya memiliki tujuan dan berguna di tengah-tengah dunia ini. Hidup. Jadi sotong bolomur kita tuh geleng tak unang asal tapat dokkonnya kamanginang. Dang marlapat ako di Portibion, bau maho mate maho. Kan itu songoni kan. Apalamur si patak kainung di besongoni itu. Mate maho. 10 naik gelek ku mangoluin na, ala 10 sada geleng na misalnya. Apa mate geleng na ya dungi do tong, misal do tong gimana misalnya kan? Odo, nanang patorangon di turpuk taon di bagasam minggu sadarion. Songo dia do dialog ni debata tu panurirang Jesaya. Lau patuduhon bahwa hidup Jesaya itu berguna di bagasang nguluna. Marlapatan di bagasang nguluna. Memiliki tujuan di tengah-tengah di nguluna. Aduh amanginang. Gunanay pa sa kalau ko geleng mo sa parsasjana. Asa pegaw negeri do teh. Itu tujuan muna. Tongon inuk ko na jolo. Bah, ide sekolah geleng mi. Kata kuliah nunga. Ngidi mana ngagabi jolma bido bah. Bolu tanami na jolo bolo jolma pegaw negeri may. Jolma may. Bolo pegaw sasta dang jolma. Nah, itu teh. Nggak pikir puang gabi jol manak komu, asuri do batang yak kom babain na. Suatu songoni ate. Gudang do sonare pas kalau geleng nasa songoni daw. Asa marlapatap di mana di nguluna. Mana ngaha PH2 di mana ulon na. Boy mana marlapatap di nguluna. Dan gabi si sugo. Ya do dok kodo inata sono tu gelekku. Ala dana do anak kokku. Tumakot do huway ko sonari tangis. Daripada rumah tua di patangis-tangis so. Satu siro kamangin angate. Jadi tikit dana imana tadidik do denggan lo may mana tangis ala didikata songona karas. Unang dung matua hita diarsa hita gabi hita tangis. Itu maksud tuh. Oh perlu dong. Supaya dia punya tujuan hidup. Ade. Basirang karena saya pasti kalau among tahita inong tahita buhita pasti kalau dirita. Buhita marhasil na maraton. Balam may pasti kolahon ate. Tangi? Lam may pakuliahon. Asarong ngeluna. Manangaha pero karejo na dadenggan na mangarsahita. Odo na dokon ni debata tu panurang Jesaya di jauh debata panurang Jesaya ditiki haposona sewaktu masa mudanya di jauh mana luar biasa. Idola mana-mana kita kamangin ang mabay guarate ay si pato luro mekela belum di dia kaya nakon dia kabibion. Guarna si Moses. Apa pangalahona nagsongoni. Si Jeremia, lah patah si Jeremia niku. Gak tahu amang, opungku katanya yang buat itu na. O makna pengat tuh sih. Unak kena borak-borati gori bak kamu unak. Baru si Lukas, si Matius, sampai guda 3 hari auto penjara.
Gurang do kumar si Lukas sisi. Do si Timotius. Do si Paulus ando pe. Ape penjara. Biasanya boleh penjaranya si Paulus memberitahu hati bataro. Odah ngalah juga ton da dotto. Gumudang memang penjara daripada di luar memberitahu. Baik dotto. Kona sa pabay ni guar, jadi boleh kamu guar ni geleng muna songoni, bak kamu lapatan na. Ate. Gudang akat na terdi akat dana nama lua. Guar na. Isi guar mon nyon. Ahar lapatan nyon. Takku boto amangin na. Bah, anak waro naik. Ay guarido pangalahon akan ido kata yang mangina. Ang do abang kelas nami guarna sisipan. Padeta sipan. Ay bahasa guar mo pedeta bahasa wapang guar mo sipan. Inna tiki masuk sekolah padeta. Alana mulai kandungan ibu kuau ngeju Tuhan yau. Bah. Ya kodoh hape nak kuaten. Ido. Ahadora lapatan isi panon. Sekolah padeta. Ido. Memang padeta di mana? Gabi parasi sonari tanah Jawa. Ido. Boleh baru pe gua ima guarna jago itanya kono makna bapak ne mana kan? Toho guarne. Utung macu di mana masih sekolah padeta mana? Nggak salah guari kan? Otak kasih itu tuh do. Idok debata. Tu si Jeremia. Dia membicarakan bagaimana kedudukannya, hidupnya, asa boy mana gak bisa ada tujuan di nguluan. Las dorwa di syakka mangenang. Jadi mamuka sadarion unang adong jol mana merasa stres berlebihan, bahkan menganggap dirinya tidak berguna. Semua bisa merestorasi, semua bisa berubah. Ini udah. Sedangkan nong na tua-tua mau larang ubenna lo mau dorhana gajang uburna ale melokon ngame tu hatena adang bah dang do piubakin na hape nang cai mana do tong ubenna itu dah si pata may bain pirang si pata may ba biru baju na biru ubuk na biru sepatu na biru misalnya. Ang dosongoni di gereja di Jakarta, moloroy na tahun mantik. Dia mulai minggu depan di mana ubuk na kuning, sudah baju na kuning, do sepatu na kuning, do kutek na pena kuning. Bah, sutung mubangin na ton naroha. Ang dosongoni, unik orangnya. Ini sangat-sangat luar biasa. Jala tak kasih tutudo. Ado tujuan di debata Allah maju si Jeremia. Apa tujuan Allah untuk memanggil Jeremia menjadi alat Tuhan? Bahkan ketika dialognya dia sudah mengatakan nunga matdok tu si Jeremia nunga hujoho ditiki di bortiat dopeho nunga hutadaho taga sokaluar dopeho sana puan dia makmu inongmu. Berarti dirawat debata aduh hita. Dijauh debata aduh hita. Berarti jauh sebelum kita dilahirkan, kita sudah dibentuk Allah sedemikian rupa, memiliki tujuan di tengah-tengah dunia ini. Jauh. Yonang pola tasol soli secara fisik. Ya. Alai tahari kotoma bahwa kita ini hidup di dunia ini sangat berharga di hadapan Tuhan. Argado hape enak kita di depan di debata. Odo na perlu akadamang dainang. Di pajauan di debata tu si Jeremia. Macai arga situ tuh hita. Adong di tengah-tengah di Portibion sesuai dengan rencana Allah. Bohita sia bulan. Dia puan di dong niba. Dang binoto manangaha dungi sorak kita tu Portibio. Las ni roha di. Las marohatak kadamang dainang bohita hipasa tu tikion. Wahama hita tikidak danak ngamarujung guluta. Nak tabo to manangaha kan?
1 tahun dope hita seorang tu Portibio ngatur marujung ngolutta. 5 tahun dope hita nung tubuh di Portibio ngatur marujung ngolutta. Ide tabote dari perdelan ng ngolutta. Alelas marohatta di tengah-tengah keterbatasan nih ngoluni na tuat-tuat tanah jolo, bohita seorang, bohita magodang, bohita menikmati setiap perjumpatan di tengah-tengah di Portibion, doh dari depan di debata, las dorohatta di sini. Jalaha mana tapangido di tengah-tengah di ngolutta, dia katanyang ta, ima kahai paso. Aha mau si tapangido, di dongani debata hita sahatu, ujung di ngolutta, di pagajang umurta. Ay buasa jolma ulo marulang tahun, merayakan ulang tahun. Kalau memang ay pangido do, boy gajang, umurna, las ni rohana. Di bata orang debata do tu si saya. Asa mga tu si mana dihadirion di mana. Asa mga tu si mana di pajon di debata. Jadi kita pek kadamang dainang, ikut songonido. Ikut mga tu si do hita. Di holong ni rohan di bata di hita. Ate. Nakaning ujaha patiki. Ate patiki. Songon na dinggak kilala idok kon nak patiki. Di ayat patik palimaho ni idibas songon nakaning. Ujaha majuak kamanginang. Ikon pasanga pemuda torasmu asa mertua ho jalaling mangulu di tano nanilihon ni di jauba debatam tuho. Mungkin agak mal do hitara mangatu si atau mungkin kita lupa. Dia do lapatan ni. Oddo. Ikok kabiar dia biar rohatta do debata jalekon holong rohatta di bana asa unang lea rohatta mida natorasta. Doh mida karajata rodi akana tutua. Jaladang jadi parotta rimas nasida. Iko patud do hita jala ikon holong rohatta tu nasida, sioluat do nasida, odo na penting-penting. Jala sisubuto do rohana. Jadi hita kana poso, mula murup-murup ya kau makta, kau sisubuto do rohana. Kita penaju harus songoni lo. Berarti gudang do hita salah. Molo merasa hita masalah na torasta. Ape ngatungu na sida, ape nak kina konsol lapatan pate palamani iko sisubu do rohana. Oddo nang patorangon di terpukta. Dibuat debata, dipasti hot debata, holong ni roha di ibana tu si Jeremia. Di jowi mana tonga-tonga ni haposonna. Jala dilehot di bana aka narikot di tonga-tonga ni nguluna. Ima guarnak kadamang dainang manada diri. Mengenal diri. Dung di jauh debata ibana. Dok ibana ali Tuhan. Bajar do piau. Dakku boto makatai. Hutan kami masa do terlebat rotu pertanyaan. So pikir-pikir bahasa maring terlebat ruas rotu pertanyaan naroha. Ala memang jok doi bain ruas dohot nomor baju martangiang di pertanyaan. Boleh sokat dang pertanyaan, boleh dok pertanyaan week dang dohot dulu nomor baju teh. Kalau nama itu ada mula-mula rotu Jakarta now, dia nang duli-duli na doa na berbaju. Tak kiamangi. Akan nama itu ada pertanyaan di Jakarta. Apa boleh hutan nabi, na berbaju duli-duli, nama itu na toras pertanyaan do. Jadi merlubat perpudi doro akar ruas di sini. Jolo marede sehali nggak marede baru masuk. Ternyata na bibir pertanyaan do nasida. Dia belum ngamarin dia tong, berarti nggak itu situ bisa nomor tangyang di si, dang ngahabiau, dang martangyang ben norhana. Ya teh. Ape marakal untuk situon, dang mal husian norhana. Duk sidung martangyang marin di sehali, imada si partangyang omma inna. Bah, nasu ipaturu pet nang martangyang. Di Jakarta mal do jolma
dak kay suruh huwereng Jakarta parjabu martangiang. Biasanya mulai pertanyaan ikut doh do parjabu martangiang asal harus mersia jari mana martangiang. Apa angdu begi ruas madok songonon. So pertanyaan api jabu ko boleh mau mempertanyaan so pertanyaan apa orang so jadi peta orang itu naro yancam do. Itu. Apa sasito na daw? Ikut na mengaji dari perjabu itu atau pertanyaan itu lapatan. Itu kan? Makanya si pata mol murado aka amate kodonok kudon. Namolan ama martangiang dia kabibion. Sien ina. Nagudang aku bereng. Amat inatai majalo tamu. Inatai mangaradi si panganon. Inatai martangiang. Tapi amatay hudul di si. Molo martangiang masih perjauh. Ibo lang inatom mamaton. Romamaton. Bahay nina. Bolo si baku awas coy na. Gudang do songo ni alasan. Akhirnya nang mangulu hatan de bata. So nakalinok ko si Jeremion. Ay posoro piao bazar do piao. Memang 20 tahun memang ay pilik gabi. Imam. Gabi raja iso. Apa sa sitong na igijang 20 tahun do. Yaro teto to kamu pilda cil di dia do rai. Ini TV swasta teh. Pilda cil pemilihan dai cilik. Auna tora aruwak kamu asipata itu tora aruwak do. Asipata bolong aja monom. Allahu Akbar. Pamate TV tor nabu do. Tori lo makku asal nunjuk pang jamono mang sholat. Pamate TV na ayah hubungan di naruh kan. Tor pamate do. Tang busi berengon ni. Sonar piang do pindah tutu songoni. Pamate TV na ada hubungan ni. Jadi mularong songoni nak pola parbinator di pilda cil. Pemilihan dai cil. Jadi kan umur 5 tahun. Boy marjamita songonawon. Jago-jago musik. Usuk ko majo hita. Mularong anak sekolah minggu tau marjamita 5 tahun. Tarjalong mo na do. Manang mekel do hamunay. Kan? Tarsongoni mangulo ni si Jeremia. Makilalay mana? Posoro pa ibana. Tagsanggo do pa ibana. Ilok ko ni mana alasan na to di bata. Tetapi karena Tuhan yang memilih, dilaw ni ibana rohana. Tapi songon ilok kamanginang. Kunarong alasat ta. Inatasyado mamartangiang. Mau solangaw, holanaw. Ito nga yung namartangiang. Di punga gurang do songoni. Asal disuruh mana punga dia pe ina ama asal disuruh to ay semesta patangiang sudah mudukon. Oh meda. Wala na. Ya musik no tangyakuin na musik. Apa na martangiang iso nagabi aha. So nagabi roster na nekopate ni. Tahu. Basi kadadana pilda cil nak kaning 5 tahun barani mana. Laho merjamita nak semacam kontesi. Balamah ita. Saya terus si talalak poso. Songo si Jeremia. Oh mamang martangiang. Unang mamang. Dapat tu si martangiang inna. Iu tahu tama saudi. Ala di hutan. Iko martangiang san ama. Martangiang may marat to. Ekon si imanat tangiang non. Isurat. Biasanya hudul mana ipitu ni kamar naro. Ang pitu ni kamar ikan ahana jarak-jarak na. Do ventilasi na. Iba di mana soal kartas nai. Anon holang martanyang mahi tapi pita lau turbu karotas narohana. Asal tada majau narohana. Apa kipas sebulan. Dopa imana. Ngai iba di mana tong so adong so martanyang iba di mana sobuti. Dia tinggal martangiang mahita. Orang mudu sudah ribuat. Itu masuk di mana toh? Apa yang sangka rohana? Ngehebe kukipasi kartas itu toro. Martangi yang mahitan di mana? Sida ada di mana? Itu udah naik. Apa parhata maton? Parhata adat. Tang napok na.
Ima jolo sahakna, amin nemana. Selalai mana bajar. Ong dope ngame tua, tangyangna selalap, me tawon. Banyak serokon, apa ngamar jabang, ngamar uban, ngamar kumis. Selalap poso. Apa di jauh debatah hitam? Ada maksud, ada tujuan. Dan kau jauh debatah hitam sok kami kau sudah padita. Iko sudah situ ada, ay malu sudah no situ, isi masih jamita ono. Malu sudah no padita, isi masih jamita. Kan? Tahu. Tapi tujuan hidupmu apa? Kalaupun kita memiliki alasan seperti Yeremia tadi, mungkin wajar-wajar saja sesuai dengan ukurannya pada waktu itu. Malu tuh di jauh debatahi tak? Ada ngulau tamat dokon dan sanggup dope Tuhan. Dan tikos dope pamakaku mat dosis dohonokku. Bisa jadi seperti itu. Boya alasatta. Alai marhite turpukta nak sedarion. Dijauh laho makaholongi. Dipanggil untuk mengasihi. Ketika kita dipanggil oleh Tuhan menjadi satu tujuan, maksud di tengah-tengah ningoluna, boharo hita marhite pajon di debata tu hita, marhite naung dibentuk debata hita sian apuan di nongta, dungit sorak kita tu portibion, boh hita mangalapati pajon debata, uhut maka holong ibana itu. Boharo bagaimana respon kita mampu menjadi kesegambaran Allah di tengah-tengah dunia ini. Dengan cara ketika kita mengasihi Allah, kita juga mampu memperlihatkan kasih itu kepada setiap orang. Odo kamangina. Idola patan di pejoni. Molotangga majo dirita halak Kristen. Najino di debata. Marhite patidion nabadia. Marhite maka tidak kukaporsiaon. Ahado. Dampakna, impactna di tengah-tengah ningolum tadenang di jauh debata aho tadenang ya holong iho debata kan edit teman-teman soni kan ku kasihi kau dengan kasih Tuhan, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan, ku lihat di wajahmu kemuliaan Tuhan, ku kasihi kau dengan kasih Tuhan. Bohado halak mamereng pardo pahatta songo boh ini Kristus nangujau hita, mampu hita tapatu duhot tu halak. Dan ini sebenarnya yang mau diperlihatkan oleh Allah kepada Yeremia. Ketika Allah memanggil Yeremia, melalui kasihnya kepada Allah, dia mampu merestorasi bangsa itu menjadi bangsa yang mengasihi Allah juga. Marhite wujudna. Makanya dokon, blessing to be blessed. Hidup yang diberkati menjadi berkat. Hidup yang dipanggil Allah menjadi memiliki tujuan dalam hidup ini. Jadi kemarlapatan do hita. Idia pe hita kamanginang, ikoboy di tagay pasu-pasu, tuhalak. Tadanang parjolo hita, dihaolongi dalam maka haolongi dia mata. Ringgas dunya ni nato marminggu, martangiang, ali perbedaan nai masud. Ang dihutanami, igilari naton, inata berbeda mucung inna. Apa nangisi pedong anna iko maralo. Itu. Dang menyenangkan, membosankan. Ang dong amunam songoni membosankan. Dang lumorani belebung na. Ate. Ali soto ngiripu doko kamanon. Inataku amataku songoni doang namu. Besi medong amunam sama kata-kata. Ate. Ang do songoni. Jadi malas iba berhadapan dot jol manaon. Dan menyenangkan di mana? Bola kami kadang parhalado menyenangkan do terus saya mangate. Do song leader pe menyenangkan don. Oddo ne dokon diturpuk ton. Jadi molo idokon dijauhi tamak kaholongi. Dijauh debata si Yeremia asa dihaolongi Yeremia debata los merhite pakka holongi nama tu debata boy paula kibana musek rohani bangsoi. Laho bakka holongi debata marhiti hajol monna, marhiti kedudukanna.
Boydo marhite hadirota kamanginang ringgas amat tamuna inat tamuna dok geleng muna marminggu tu gereja. Betul. Ang dojolma inatai parede. Inatai masuk tupunguan ya minggu. Alela so margurti do matai do geleng nai lahu mangitu inatai ringgas marminggu. Ada apa? Begitu dah. Jadi molo tabereng misal nama jolo inokku, mana ngawokku, molo ringgasi marminggu, ikut bergerak kau dari minggu marminggu, alanokku bereng sosok namanya memiliki nilai lebih seni mana, ala marminggu mana. Mungkin tike marminggu mana bulan marminggu tuh hami burju, enggan, dang marbada-badai mana, dang ribu mana. Berarti burju rumah kau nomor minggu denggar di mana? Ang dosol maringgas merminggu, ale ringgas merbadai. Mulai sejawan non dangyason imuruhi sudi jolmai. Tenang mak, calm down mak, kalem. Makan dulu mama ina geleng na. Aha, jauh betong kotor ono. Om masih piring om cek, om batu sonina, barangkali dong. Ada ulang muda jauh. Om angalo jamari denak gereja na hubungan nih. Macet apa yang musik, nah dong. Jadi ikut memiliki nilai lebih dotong parjupangata do debata. Idok kamangina. Jalan murah-murah ma, dang murah-murah mana? Dihosomi. Dang murah-murah mana makosomi. Dia harus mampu memiliki nilai lebih. Jalirak idokon turpuk tahun, hupa bangkit to sadarion, asawe manggurati do maniapon, mangago do mangaloha, pauliho do manuan. Itulah tujuan orang Kristen di tengah-tengah dunia ini, supaya dia mampu menjadi restorasi. Dia mampu menjadi pembaharu. Kenapa? Karena Allah kita itu adalah Allah yang inklusif dan bukan Allah yang eksklusif. Allah yang terbuka bagi semua dan bukan Allah yang tertutup. Yang mampu memberikan kasihnya kepada seluruh orang. Itu duluan nihalak Kristen. Marlambe do hamo kamanginang do tetanggamu teh. Mana ngapitu jabu muna tibo. Soang mas pakuliah kamu do tetanggamu teh. Bololah hamu tu dia dangarong pole tetanggamu do kamu na. Majaga jabumu na. HP debat apa tu duhon? Ketika engkau mengasihi aku, maka kasihmu itu harus kau tunjukkan kepada orang lain supaya kelihatan wujud daripada diriku bagi orang lain. Makanya debatan inklusif dok kamanginang. Dan debatan tertutup. Dia Allah yang terbuka bagi semua orang. Sedia do taridai syakita mah. Marhite pangalahota, marhite pabahenata, marhite nadenggat tama di tongah-tongah ningolutta. Tusima. Dapat tuduhon. Ate. Itu dah. Ngunakat to ang songon onak kamanginang. Tiki marsahi ti mana? Tengi soni, tengi rawangun oni dah. Tiki marsahi ti mana? Kulimas monon. Ale Tuhan, belum malu monon marsahi tahu. Berjanji mau gabe situ aina. Ala parat tong saya ina. Tengi soni amang dah. Malu masai ina. Tohomat tong gabe situ mana? Bolo adu gabi situ au ringgas mau om matu son na. Toho gabi situ mana to. Ale ulang 2 tahun dia mana ringgas. Tau patulur dang ringgas be. Dakai be mulup. Misalnya, tahu. Martau-tau sampai 10 tahun. Bolo 1 tahun tabu do be, 2 tahun tabu do be. Odau. Dang nama rato, tahu. Ang do halak musik medok sono. Amang, Tuhan, belum malu mau ringgas piau minggu inarwason. Malu may bain. Hape olang malu, olang 2 hari di mana minggu.
Tulu hali dang meringgu bimana, nggak lupa. Oni koni kotot tado. Bohado hita lau patu dua holong di debata di tonga-tonga di ngolutta. Asa boha. Asa marlapatan. Na debata mangulu di hita. Alani diamok kadamang dainang. Maneng dohono turpuk tadi bawah satikyon. Napar jolo sahali, soto ngadong na menol soling ngulu na tubuh di portibion. Sudah hoak kamanginang au sadiri pehita, semua kita memiliki tujuan hidup, maksud hidup. Marlapatat dong ngulutto di portibion dah, dang adong na marisuang, Sudah marlapatat dong ngulutto. Molo tadok ko ngulutto marlapatan, patuduhom ma, naboy ho gabi pasu-pasu di ngulum. Manang tu anak komu, manang tu repem, manang tu berjabum, manang tu keluargamu, mang tu sepe patuduhom ma. Bukti bahwa hidup kita ini memiliki tujuan, memiliki maksud, memiliki berkat. Tunjukkan itu dalam hidupmu. Napa dua hon, sudah kita di jodi bata. Semua kita dipanggil Allah untuk menjadi alatnya. Jadi suatu nangadong nama dokon dang ulokwi, dang bagiakwi daw. Alamak kilala no hita na jinou di debata hita, roh hita tu begas corono. Alani pos maroha di hita salu nak kadamang dainang. Kabige mapajun debata di hita, kebi pasu-pasu mahabu. Sahat roh di ujung ninggulumuna. Apa yang bisa kamu berikan sepanjang hidupmu karena namamu meninggalkan kebaikan dalam hidupmu. Molo arong guarmi dengan ninggulumon, dang bego mu itiki mate, ale pinoparmu mabegi, nabur juron, naringgas don, ido tua di nasida. Gabe regenerasi mana sida musik berikutnya. Jalawat don yang dohon tu debata. Amin martanya yang baik. Mulai ate marohana ami di Tuhan. Hatam nak kubigi hami gabe dalan ni pasu-pasu me di hami. Ipak kuling horo hami Tuhan di jauh horo hami. Naso mardiha-diha. Jala dang hurajumi hami arok kami di portibion. Ale marhite nong ditopaho hami. Tumiru rupam tudos tu pangalahom. Marhite bortian ninong nami. Sorang mahami tu portibion. Jala marhite par sorang nami. Gabe jolma namar lapatan do hami di ngulu nami. Dang adong HP nang jolma di topam. Laso marlapatan. Sudedo akan etanopam. Iko jolma namar guna. Nahasea. Hami do sipata Tuhan. Nasi jujuk manibil sianopam. Pakai mahami Tuhan gabe ula-ulam. Marhite pajom di hami, boy mahami Tuhan, gabi pasu-pasu tu halak. Tudungan nami, tu keluarga nami, nang tuakana susah ugamo dohot hami. Pasu-pasu matotong Tuhan, akar ruas ni huriam, nadiaka ngulu nasida, tarlumubi Tuhan, yakana makirim diasi dot holong ni rohami. Ale Tuhan mangido hami gomos. Pasu-pasu makarwas ni huriam diakalini parkarijon nasida. Boy mana sida Tuhan mangalapati nguluna hasorangan na di portibion. Marhite hasorangan nasida. Disima nasida Tuhan madok moliate diakapasu-pasum.
Jala marhide Tuhan, tak kasih tutuma. Boi nasida, marlas ni roha. Ale Tuhan, martanya kami dak kaulaon di huriam saminggu 7 loon. Paso-paso matotong Tuhan nak kaulaon di huriam nanang silonon nami. Asa gawe tau hasang apon nang diguarmu. Martanya kami turas ne baru keluarga Rio haraluas nenggolan inang nai borstopul. Gabi ruas na burju. Di huriam haga BP Romangun. Mangoloyak kajarmu, jala totong majoguarmu di tonga-tongan yak kanggulu nasida. Nangaka yanakon na baru seorang. Oh matatong Tuhan na pagodang-godak kudak danaki. Marhite holong sian natorasna. Martanya kami Tuhan di keluarga amang bisman lubis nang jinom. Inang nami asniwati borsilalahi. Apuli ma inang nami nang sudi-sudi akanakon na Tuhan. Asa tarapol na sida Tuhan di parmoding, di pajom, di amang nami bisman lubis. Majalok ka na masay di tonga-tonga ningul na sida. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami dak karuas ni huriam. Natongom marsahit Johannes Leonatan Aritonang. Evangelis situa tar sitorus. Lulu burut manik. Grace Marsita burtambunan. Tiar burus tumorang. Situ Evangelis Torlina burus yanipar. Situ Heries Huta Barat. Nurmani burus Yobing. Herianti Huta Barat. Natongon dirawat dia ke rumah sakit narong di Jakarta. Ale Tuhan pasat tami tuho asa ho mana mangalun habalumo ni parsahiton. Pamalum masahit nasida. Dohot akan dirawat dia kabagas nasida Tuhan. Ho matatong na mangalehon akasikop ni hamaluon martiak kaubat nang perawatan yak ka dokter pe. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasat tayo mangulo nami tuho nang sudah karuas ni huriam natongon mamuji pasapok ko. Pasat tayo tutong Tuhan akapar minggon nami sa darion. Say ho matutong Tuhan na madongani hami. Marti anak mo Jesus Kristus Tuhan na. Amen. Dihamak kama namin na di bagas jabu nasi dabe merminggu tapasama pileta marite barcode narung di televisita marite transferan tuhuriata nak kita na di bagas joro Roma hita papung pileta tujolo mari de mahita. Sudah
Jongjong mahita salu. Tatangyak ko mapiliat tatu debata martangi yang mahi. Ale debata manami na di Banua Gijang. Odo hararuan ni salu sileo leo nadingkan doho nasa uli basa nama uli utus. Upasat hai masyan na nilhon mituhami pilen nami tuho. Tejalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pilenon. Patimbulhon harazom mo dito ngatongan ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhite hite totim. Asalam tadahami kurang disilel homi tu kami. Asalam girgir hai madok mau lihat tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo. Sero maharazon. Sasaot malam maniroham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siapari. Te sama dosa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tu gitu pangucunan. Balua mahami sian pangako. Ayo. Mulak mahamu di basad dame. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan dewa. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewa tama. Di sodakot Tuhan dewa tama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopakot Tuhan dewa tama bohina tuho jala di pasor homma damena tutotim. Uri yang Tuhan tadi hamok kadamang dainang haanggi pinaribot narong di gerejawod nang dibagas. Tapi nunga marujung parminggot tadi pukul 10 hami padita parjamita liturgis pewarta akamanami nanami penerima tamu do papungupelean tong leader pemusik dot multimedia madok tita saluhna. Selamat hari Minggu madhita saluhna debatama mamasu-masita horas madhita. Di jalani Yesus tanudu